No cześć kochani, chodźcie ze mną dzisiaj do CCC, są duże wyprzedaże, w ogóle też trochę już nowego obuwia, bo już jesień wjechała do sklepów, więc i do CCC też, więc jakoś takiego troszkę, takiego wiecie, przejściowego obuwia znajdziecie. Pokażę Wam też nowe torebki, plecaki, więc jeśli macie chwilkę czasu, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i lecimy.